Nos ta biba bida, nos ta siña interpretá nos huisio ku balornan, nos sentido i sentimentu, nos rèspèt pa naturalesa, nos orguyo di nos herensia, ser doño di nos teritorio, kapitan di nos botirema, pèrkurá pa nos pais, dirigí nos porvenir, libra nos di indiferensha, forma union ku nos eskudo i bandera. Duna mi un man Kòrsou, maske ta for di leu, duna mi un sunchi Kòrsou di bo kurason. Rekonosé nos tur su esfuerso ku balor. Educa nos, siña nos historia ku nos yunan. Papia nos idioma, mantene nos bon kustumber. Bisa, Biba Kòrsou! Keda den kas, bebe awa kayente i tene distansia sosial. Laba bo mannan ku frekuensia, tosa den bo koko ti brasa, tapa boka i nister den lens i papel. No glomera pa evita transmishon, avisa. Percura pa nos pais, dirigi nos porvenir, libra nos di indiferencia, forma union cu nos escudo y bandera. Duna mi un man Corsou, maske ta for di leu, duna mi un sunchi Corsou di bo curason. Nos mester vela pa tur, tantu grandi ku chiki. Nos interes ta nos responsabilidat. Laba paña ku konstansia, bisti hanskon, kita sapatu, spijt, desinfektá. Guera kontra virus, ku ropa malesa, stòp ku mal kustumber, stòp ku mal manera, stòp ku deterioro di nos konvivensia, ban alsa e potensia di nos pueblo di Kòrsou. Perkurá pa nos pais, dirigí nos porvenir, libra nos indiferensha, forma union ku nos eskudo i bandera. Duna mi un man Kòrsou, maske ta for di leu, duna mi un sunchi Kòrsou. Di bo kurason. Duna mi do, duna mi do. Bon dia, bon dia. Nos tiki tiki ta bai costumbrando bosnan cu ami ta scribe un tiki mas tempran y ami nos ta ban cu un breaking news, un breaking news cu ta di interes pa nos pasobra ta trata cu huesnan na Hulanda a para, a pone un strepi bou di e avondklok, e toke di keda. Pasobra ta bisa cu no tin ningun situacion di emergencia. Anto gobierno hulandes ta contemplando hopi baru. Mesora mi ta trece den tambe mi amigo Javier Kratz. Javier! Kiko Kobay, felis dia pa bo na Kòrsou, felis dia pa tur esnan ku ta sigui nos tur dia riba nos plataforma. Wèlkòm, bon bini. Mi ta masha kontentu mes ku nos por kòmbersá un rato asina aki kòrtiku. riba e situashon aki. En bèrdat un notisia di último ora. Awe mainta Hulanda a lanta sorprendí ku un ku un sentensia di wes kaminda ku ta bisa ku mester kita e avondklok mesora, kaminda e toke de keda mester kita esaki mesora. Wesnan a basa nan mes riba un petishon di e e manifestashon Viruswaarheid, kaminda ku nan ta bisa ku no tin rason pa tin e avondklok aki pasobra no tin e kantidat di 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 kontagio di ora djanochi, pero ta ku bo ta mira ku no ta duna ningun resultado. Pa ku esaki, wes a bisa ku e ta bai di akuerdo ku e grupo aki i mesora a para e avondklok. Mi mester bisa bo si Tico ku awor aki papiando ku bo, ta internet ta poko slow i mi ta konfesa difikultat ku mi internet na kas, awe mi a kere bai yama wak dikon, pero mi kier a hinka na pantaya pa nos hende na lastimamente mi no a logra hasi ainda. Ta NOS ta live awor aki ku Mark Rutte i tambe Minister Grapperhaus kaminda ku nan ta bisando ku nan lo bai den beroep. Mark Rutte a usa algun palabra, tin aki nan pa bo, ku e avondklok ta un middel, e no ta un doel. Ke men ta usa e middel aki pa yega na e doel di baha e kontagio di e virus aki na Hulanda. Loke e tambe el a bisa ta ku ora ku yega na e e doel kual ta pa tin un poblashon mas safe. El a bisa ku te asta e ke hasi apelashon na komunidat hulandes pa si dado kaso bai den hoger beroep òf ora bai den hoger beroep si nan no haña rason ke men esei mi ta haña hopi grandi pensá di Mark Rutte kaminda el a bisa si nos no haña rason tòg mi ta pidi komunidat pa keda koperá i keda paden den e oranan djanochi Pasobra esei ta yuda pa tin un un komunidat mas safe, segun vershon di Mark Rutte algu ratu pasá, algun minüt pasá na televishon aki nan na Hulanda tiko. Pues e avondklok ta akurá asina aki, e avondklok ta ofisialmente pa un wes for di mesa, pero tòg ta un beroep ke men di esaki no ta garantia ku e ta wòrdu kitá ainda. Awor den mes osea e persona di de Viruswaarheid, un di e aktivistanan prinsipal a papia ku ratu pasá, anto el a splika tambe ku nan ta bai pidi wes ora ku bai den beroep aki ratu pa bai den beroep òf pa bai pa apliká e sentensia mes ora esta di kita avondklok. So awor riba mesa no ta bisa ki ora ta aplik'é si òf no. Konsekuentemente esei por trese un tiki ta kies kies den e situashon, pero ta bay pidi pa apliká e sentensia mes ora esta pa kita e avondklok aki na Hulanda tipo. Sí, ora bo mira loke Rutte ta bisa pa si nan pèrdè kaso, pero nan ta lubidá ku Raad van State a bisa nan den su konseho ku nan ta tin duda ku si e forma riba kual nan ta bai sèt in e toke di keda aki, si e ta un asuntu legal. Ta bin aserka e fundashon hendenan lantá rondó di esun di virus ta ta pa basta dia ta bisando ku tin un kantidat di kos ku no ta klòp den henter pensamentu. Anto nos a mir'é na Kòrsou tambe. Nos a mira ku e lockdown na Kòrsou nos no tabatin kasonan kontagiá. A bin preshon di e área hòreka ku turismo a desviá for di e loke pueblo koperá kuné. A bin ku e grupo hulandes, bou di e punto ku e hulandesnan no por kontagiá. Anto e PCR test tin su kuestionamentu tambe riba dje. Ke desir di ora ku a parse ku e fundashon Viruswaarheid akinan òf Viruswaarheid hendenan lantá. Nan ta bisa lantá pasobra nan no ta laga hende restringí nan den nan movementu. Anto akinan nos ta drenta den e situashon ku na Kòrsou si esnan ku a vota pro a pasa nos un fastball pasobra na Kòrsou a apliká un medida ku no ta garantisá bo nada. Anto einan e punto ta, e punto no ta ku si bo por abusá di bo poder anto pasa un medida. E arogansha ei di gobièrnunan na mundu. Nan ta mirando ku den korte nan ta pèrdè esei. I ta bon den korte na Hulanda pasobra na korte na Kòrsou tin hopi bia e tendensia di no ta ta tira pa gobièrnu, ta tira pa loke no ta na kombiniensia di e pueblo. Anto e wes ta hopi kurashi pa tuma e desishon ku lei ei ta restringí hende. Ta den tempu di guera bo ta hasi tipo di kon aki. Den tempu di guera hende ta para bo. Den tempu di guera ta bisa bo si bo no sali ku bo strea riba bo kamisa mi ta bai ku bo. Ta asina e nan ku e hudiunan bai kuné. Te esei ta e peliger grandi, e peliger di desishon asina kinan. I si nan bai hoger beroep ta nifiká ta un zet stratégiko di e grupo Willem Engel akinana i i e otro kabayero di nan di virus waarheid di nan pa Jeroen Pols pa bisa wes ehekut'é mesora pasobra e ora nan anto si mi ta kalkulá den mi sa kon nan ta mester pero si bisa wes ehekut'é mesora ta bin un periodo pa e proseso di hoger beroep e por start mi ta kere ku nan ta start e djawe pa ya kon abo ta wak. Bon, mi no sa, mi a komende ku nan nan a bai na beroep awe tardi. Awe mes. Mi no sa ke ta e ta si ku ta ku ta un kaso ku ta bai wòrdu den tratá den su totalidat òf ta algu ku ta just pa pa kuminsá inisiá e kaso. Pero mi a komende ku nan ta bai den beroep awe tardi. Mi a paga mi televishon awor aki pa asina evitá ku nos ta haña mas zonido, pero mi tabata siguiendo e e e detayesnan, anto bo ta mira ku señor Rutte a hasi eskoho pa bin bin mishi mas ku e suidadano riba su pa pa purba na konsientisá riba balor di e e e klòk pero no riba lei a base di esaki. Awor ta bon pa bisa kiko esnan a papia awe minta ku nos kolega Ravelli ku ta un di esnan eksperto riba e tereno aki i nos a menshoná riba e diferensia entre Kòrsou ku Hulanda. So awor aki nos ta bisa si Kòrsou mester por kita esaki mesora, pero den kaso di Kòrsou e ta otro, pasobra Kòrsou bo tin e noodwet ku ta na vigor. Ke men gobièrnu por basa su mes tras di e noodwet aki. Awor e pregunta ta bini ku si bo tin mester di un noodwet pa e tiki kasonan ku tin aktualmente. Pasobra tiki kasonan ku tin aktualmente no ta no ta nesesario segun mi pensamentu, esaki ta opinion personal e ta un rato, pa bo tin un noodwet na vigor pa si bo tin kuater ku sinku ku seis kaso i si bo wak lokual ku Ravelli ta splika nos hopi bia riba djadumingu e marshe di persentashe ku lo ta ku lo ta komo ta bisa ku lo ta ku lo tin fayo den e e testnan ku bo mester tin un kuater pa sinku marshe di persentashe ku por tin fayo ke mester ta asina i por ta bo no tin niun kaso na Kòrsou òf òf kisas Lo bo tin men zoveel kaso na Kòrsou ku ta bibida al final nul. Ke men di esei sigur ta un un punto di atenshon i ban spera ku ya nos nos tene kuenta kuné tambe nos ta papia over di nos kaso na aya na Kòrsou. Si, mi ta kontento ku bo a drenta pasobra e kòki ta ta preokupá mi pasobra basta dia nos a bin ta spièrta, no spièrta pa pasobra ami ami sin e medida ami a bisa mi no ta bai kaminda e hulandesnan ta kaminda gobièrnu a permití E hulandesnan ta. Kaminda nan ta hasi i deshasí loke nan ke. Mi ta den mi kas. Mi ta den mi kas super protegé. Mi sinti, mi mi pasa un siman, dos siman, mi ta bolbe bebe tur e kosnan ku ta nesesario pa mi pH ta haltu pa mi no duna chèns ku un hende yega serka mi pa kasualidat anto mi a pega ku esei. Ta nifiká hende no tin problema pa protegé nan mes. Pero e punto ta e discriminacion y e mal uso di poder. E arrogancia di e mal uso di poder aki. Paso finalmente e mesun reglanan di señor Gerstenbluth a wordo kibra pa laga e Hulandesnan drenta. Ta awor cu Hulanda a bisa, ey, ora nos a cuminsa pa por pasa e noodwet, bisa 35, 50, 80, 120. Spanta tur hende na Kòrsou, un polítika di spanta hende. Anto Hulanda di, ah, si ta asina ei, mi no ke pa niun yu Kòrsou, ningun turista ku bai serka bosnan bini sin hasi un PCR test ku tampoko no ta bisa nada. Anto el kiba mira, el mira 80, 50, 40, 10, 8, 5, 2. Asina el a baha, awe ta 11. Ta nifiká Tin manipulashon di sifras, gobièrnu a rekonosé tin manipulashon di sifras, tin manipulashon di poder, tin abuso di poder. Pero ningun hende, awor ki nan ta splikando bo un kampaña di tapa bopa boka, te i Delft ta proba ku e tapa boka mes mes ku nan ta bisa no por usa esei. Pasobra e ta pa dòkternan, si no e ta kaba, e otronan no ta sirbi. Si bo ta para su tras, bo ta haña de volle lading. Bo mester sa esei. TU Delft a proba esaki. Ke bisti menti mask. i nan no ta bisa nada. I no lubida, e negoshi ku farma a start akinan ku Bill Gates den dje, ku a move fe computer, tin mas computer, e negoshi di computer leke mendi le gana biyones mas mucho facil ku su patente di su computer, lag'é move awor den e vacunashon, pero el a move riba un otro cos tambe ku nos ni sikiera combersa riba dje, ku el a drenta den cogemento di tereno i tin bisa ku e grupo malbado ku ke ku e control di mundu ta atrabes di e tipo di negoshinan akinan, e atrabes di un plan pa eliminá hendenan ku ta kosta gobièrnunan sèn, ku ta esunnan ku subi riba 65 aña, i pa bin un skarsedat di kuminda pasobra ta idea nan ta bai sinta, nan ta bai sinta den kaminda tin produkshon di kuminda. Anto ora i ta bira ta ken ta haña kuminda kumpra. Esei ta e problema grandi ku ta molestiá mi masha hopi mes, pasobra tin kada tantu tempu tin hendenan diabóliko, bai un Idi Amin Dada, Hitler, Mussolini, Franco, e Bushnan ku a bai tras di Saddam Hussein, ku ta ta kada tantu tempu pa motibu di sèn nan ta bai bai start un problema den mundu. Anto nos lubida ku kambio di presidente na Merka ta meskos pasobra nan ta tras di rikesa di otro pais, di Afrika, di Venezuela, kaminda e petroleo ta. Nan ta ta den e weganan einan di start e boycott ku negoshi einan. Nan si a keda hasi negoshi, nos si a pèrdè 25% di nos entrada. Anto e parlamento na Kòrsou a ser probá ku el a pasa nos un noodwet, un noodwet di tal índole ku segun e hues na Hulanda e no ta hustifiká e kantidat di kasonan ku nos tin akinan. Anto esei ta un punto klave ku nos tin pa lòlinan den nos parlamento, ku eksepshon di oposishon, ku ta pasa nos e fastbòlinan. Anto mi ta kontento ku ami no ta hasi programanan polítiko mas. Mi ta desea bo hopi éksito kesei pasobra ami no ta kere den hende ku sin tin dos dede sintí, sin por analisá e kon i ta bai eens pa masakrá e pueblo aki pasobra no lubidá hendenan bai den nan kas. No, anto e mesun gobierno ku ta bisa bo min ta tin semper esaki, min ta tin semper esaya, ate ta drecha e kona, ate a bin drecha brievenkaart ku mi tin aña ta grita ku ta un boycott kontra hendenan di Vandis ku bon bini, bon bini a drecha henter e area einanan. Ainda falta un pida, ta 400 meter. Awor Kiko, Henter e awor Kiko, akinan, akinan si mi ke, mi ke pa nos kue kos den fo'i di un otro ángulo, òf ami ta kue kos di otro ángulo. Mi ta kere mester bin un maneho kaminda ku gobièrnu mester bisa e komersiante, tende, mi ta kue un ehèmpel rato di Bavon bini ku Vandis, tende, e kaminda aki ta públiko e ta. Nos tur sa pida kaminda mei ta públiko e ta, de tònder kiko públiko e ta. Pero mester yega na un inisiativa di lei anto tur polítiko ku ta skucha por wak esaki i us'é den boso kampaña. Ami no tin niun benefisio si polítikonan mester usa mi ideanan den kampaña. As a matter of fact mi ta duna yen idea pa nan usa tur ora tambe ke mi no ta problema. Pero bo mester yega na un lei kaminda ku bo ta kue e e komersiante anto bo ta bis'é tende Una bes bo ta hasi negoshi akinanan, mi ke pa bo adoptá e pida kaminda aki, e retònder aki. Asina Pero bo ta Javier, logra. Javier, m'a papia ku e doño di Bon Bisa Bini. mi. El a bisa gobièrnu ora el a kabi drecha su, el a kumpra e kasnan, drecha interinan, drecha e rotònda Sí. ku pèrmit spesial e mester haña pa drecha interinan. El a bisa e ta paga pa drecha e área ei. Nan a Increíbel. ning'é. Nan ning'é. Increíbel. Nan ning'é. Anto Increíbel. Anto ora ei si. Si no. Ora si mi ta eens ku bo ku nos e payasonan den parlamento i pasobra tin nada trabou tin ku tuma luga. Anto mi ta anto m'a ku e ehèmpel dje nanan pero den un programa resientemente m'a ku e ehèmpel na un supermerkado kaminda m'a mira e merkado su fachada ta masha bunita anto overkant dje kaminda tin un vangrail Anto i bou ta duna yerba. Anto mi ta bisa òmbu, si bo laga nan kòrta bo yerbanan, no lo ta great si bo laga bo trahadónan krusa kaya kòrta yerbanan. Pero si tin ku pidi un pèrmit spesial, anto mi ta imaginá ku e pèrmit lo ta pegá den tur e mundu bunita ku yama red carpet ku nos tin ta brinda djes piko aña largu sin por ofendé. Sí, anto, anto no solamente pegá, pasobra despues mi a komprondé ku nan no ke duna nan e pèrmit Paso e rotonde ei na Brievengat ta un rotonde super peligroso, anto nan tin plan di bai dreche, anto te rotonde ku tin niun bòrchi ta bisa bo ken tin voorrang, pero te sistema bieu kaminda rechts komo snelverkeer. heeft voorrang, pero esnan ku bin fe Hulanda bai bon bini, bula nan ta bula sali paso nan ta riba rotonda segun nan, nan tin voorrang. Anto ki ta pasa ta, ta laga tur e peliger nei pasa, ki nan tin ku nes? Paso ta un bario humilde ka desaroya su mes shopping center ku kayanan yen buraku. Dikon? Paso un tin DMO, un tin SKO, un tin e lobbymentu hulandes pa bolbe pidi, paso wak nan ta bolbe pidi gobierno pa drecha Punda, pa bin parkeerplaatsnan, pa ora de hasi Curaçao Plaza, lugar e biba, ene nan tin parkeerplaats. Ta nifica ta coy chambon, paso ta pueblonan humilde, anto awor ta saca e cen toch, ata nan ta drechando e centro di bario di Brievengat, ata nan ta haciendo e conan, anto ta paso nan ta haciele, mester straf nan tur. Anto p'esey mi ta contento cu mi no ta haci programa, paso ningun hende di man, ningun hende di par, niun tur tin strepi dor di mi, niun ta sirbi. Tur tin mal ehempel. Tur a castiga Al final, ami, ami ku draba un kos, ami ku draba un kos un tiki chistoso, Tico, pero pa ya ami ta finalisa mi parti. Tico, ba logra haña sa kua ta e politico ku ta gaña mas? Ami, ami Pasobra mi konosé. sa ku bo kasá ta tin, bo kasá ta tin un pensamentu ta kembra. Abo mes a logra sa? Sí, ami, ami, tur ta gaña, pero tin esnan ku ta bin laba e gañá, gaña mas. Cleopatra esun ku ta bin laba e gañanan mas tantu na radio. Anto esei ta, esei ta Anto bo sa ke ta kosta mi tin masha apresio pa, ta tin masha apresio komo hende pa Yesrel Ayubi, pero e hecho ku e no ta tin prinsipio di e kosnan klave ke dia ta para p'e, anto ariba sierto momento ku su desishon kontra cannabis medisinal kaminda e e si ta sali pa farma, anto mi ta bisa no, bo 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 por ta mi manera bo ta bisa di konsenshi. Anto pa mi no tin di duna ekspreshon nan manera ta konseho di voto, ami si a strap tur, ami si a skrap tur. Sí. No, mi ta, mi ta kòrda, mi ta Tene nos altura, mi ta spera awe tardi lo bo por sigui kana riba esaki. Un dje, un dje personanan ku por yuda usted tambe a spièrta. Susi Camelia Raymer a a spièrta. Bo komprendé? El a spièrta tokante dje leinan. No pasobra ta kontra gobièrnu, pasobra e leinan aki no, e leinan, nan mi pone asina kinan. Ta meskos ku partido polítiko kuminsá bo ora nan drenta, Nan ta pone spiral den kurpa di muchanan e 22 aña pa nan no haña yu. Ta fasista nan ta! Ta asina Mussolini a kuminsá, ta komo kere Hitler a kuminsá, ta komo kere Bush a kuminsá. Ta rechts fasista nan ta. Anto historia ta kuminsá ripití pasobra e eks kolonisadornan kiba nos dos aña, doshen aña bèk kaminda ta reorganisá, ta reset e komunidat pa e bira un kos kaminda abo tin propiedat, pasobra nan ta kue tur bo propiedatnan pa nan hasi i deshasí. Dios para den. Kiko, ami tin ku bai laga bo, mi tin ku kai prepará pa su programa di awe. Un bes ami wak un rato dos or di merdia, nos lo tin Javier Silvania pa nos bai kombersá kuné. Despues Despues nos tin cuato dje tardi nos ta bai haci e conversacion cu Jocelyn Marta cu nos a tin siman pasa. Anto despues di esey nos lo conversa cu mi pensa lo haci niki yo cu no nos ta pendiente nos ta pendiente pa un conversacion mas despues di esey. Nos lo laga sa. Kiko te despues? E te despues. Danki ku ta tin. Queridos oyentesnan y esnan cu ta wak nos, djis kinan nos ta bay tin un conversacion cu Ringo cu Clinton riba e parti di artesania y regalo. Anto despues nos a cera e sesion e dies or, nos a habri un otro link cu ta bay riba Biblioteca Publico su rol den un comunidad dinamico cu ta move den direccion digital, aunke cu nos sabi ku e parti digital ta hopi manda ku so. Ker disi di keda pendiente ora nos sera, no kere ku nos a bai, nos a bolbe start di nobo, pasobra tin un par di kos ku tin di wòrdu bisa. Laga mi saka e laga mi saka e material ku nos ta bai usa dje sekinana, dos sekonda nos ta bai usa. Ata awor e bo a bisa bosnan tokante voto no, ata ki ami ta gusta mustra e konan. Es decir, mi por habri mi boca, pasobra mi no ta ta medeplichtig den scoge hende cu finalmente no por influencia, pasobra no tin democracia na Kòrsou. Tin gruponan cu a crea un comfort zone di. Pompa abo ku ta siudadano, pompa abo ku bai Hulanda, pompa abo su porvenir. Danki Dios bosnan sali pa bosnan mes, pasobra bosnan ta tin beseinan. Kos ta kana na Hulanda. No paso gobièrnu hulandes a na bosnan nada, pasobra bosnan tin tur e abilidat i konosementu pa hasi e kondinannan. Anto esei ta un kos ku nos a spierta. Spierta pasobra atrobe nan ta tratando di kue yu di Kòrsou ku kaski pa koba. Laga mi pone e kos ku nos ta bai usa djis ki rato, nos ta bai usa esaki, nan mi sali un rato. Sumamente rabiá, mi ta sumamente rabiá. Pasobra e wes, kontrali na Ministerio Públiko di Kòrsou su wesnan a sali na interes di e derechinan dje ser humano di move liber. Ah, ami a tuma e desishon, mi ta keda mi kas. Pero ta un abuso, pasobra mientras tantu Gobierno ta garantisa bo ku bo ta keda bo kas, anto mi ta zòrg pa niun ladron bin kue nada den bo kas. Tur kaminda tur hende ta grita kon ladron ta drenta. Ku tantu polis riba kaya, ku tantu polis riba kaya, ku tantu hendenan einana, no? 1200 kilo, pasobra nos a bisa 600 kilo, fe den prison a bisa 1200 kilo, 1200 kilo di kokaina awor despues di tantu tempu ta trese hulandes tambe yuda wak e spoornan. Anto, tela kanta den tambú, wak e outonan, wak e outonan djendenan ku ta traha na polis. Anto bai find out unda nan saka sèn pa kumpra nan. E di wak e outonan. Ke di si di pueblo ta bisando bo ta bo ke hasi nada, pasobra bo ke keda riba e e e asiento. Asta bo tin tempu pa bai tren konstantemente den gym i bai un pasatempu na Aruba tambe ku tur e redunan ta sali for di nan. Ami a mi stop, pa mi no mester basha bou riba hende ku ta fa hipokrita. Ami a bai ku Seth ku su amigunan. Si bo a nace India, nativo di America, ainda bo ta India. Forma pa tribu i kasta di nos tera. Ku bo pia inda na yaga kòrta di kore entre plan seru ku desierto. Sin reconocimento na bo nacemento. Un lugar caminda skibi tributo no indian desconoci. Historia tin tantu pasado ku página di outornan sin nomber. Mi suela baranka ainda tin bo marka. Ku balaga atras. kas riba e isla skondi. Si bo neta i Caiquetio Arawak Caribe Curaçao Radiante claridad Ta luz di bo spiritu cada bia solo enfoca. Stalagmit cu cueba ta drip den sombra y rastro den spelonknan scondi den cu anochi ratonan ta bula. Ta grita ta canta di bo rasa y generacionnan perdi. Si esei ta un kanto na e indjan deskonosí, nos ta keda para riba ku e e spañó, e portugues, franses, hulandes a destruí i kita e oportunidat dje doñonan dje lugá aki. Kòrda kiko Seth ta kanta, anto ku Ikense ta kanta, ta bisa, Caiquetio, Aruac, Carib, i Curaçao, indjannan ku ta biba ki yama indjannan Curaçao. Ta komo ta kere ami por kere ku ta spañónan por bin splika mi e nòmber di Curaçao, Curaçon, Curaçado, ku yen koi kèns, ta Curaçao. Ta zonidonan indjan. Anto danki Dios ku tin hende ku ta kòrda nos riba esaki pasobra no tin niun lei ku ta protegé e tiki kosnan ku ta ku ta konektá nos ku e grupo einan. Ku lei ku bo por saka flash den e gròt nei sino bo ta daña bo ta kita. A den museo bo por saka flash. Ta kon den e gròt bo ta saka flash. Ta kon den e gròt bo ta skibi riba e gròt i e baranki sin niun hende por bisa nada. Ta kon bo ta subi na e seter seru di San Miguel, no, e skelpnan ku tin ku enan bai kuné sin niun hende ta kontrolá. Ni Curaçao ta subi hende baha hende sin kontrolá si hendenan ta kohe nos kos òf no. To pa kolmo awor nan ta papia di ekoturismo su ta nan ta privilegiá. Ta makamba nan ta enkabesá Carmabi, Curaçao, Uní Curaçao. Ta nan ta e lobbynan paña e konan ku nan ke pa broma ku nos kòne paso nos un ke skucha, nos un ke studia nos historia. Anto awe nos e para ketu pasobra djis meskos ku Van der Tweel ta kumpra yen kos traha di klei fechina bende, anto mi ta bisa bo ku nan ta gana bo sigur un un dos miyon na e benta di nana ku ta korespondé nos ku ta yu Kòrsou. Esei mi ta bai trese den Ringo, Ringo Hergen, Clinton lo no tei. Nos ban kòmbersá spesífikamente artesania i i regalo kiko nos tin di hasi pa nos hasi sigur ku e tres kuater mionnan ku nos no ta kohiendo aki ora e turismo rekuperá, turismo di krusero pero tambe turismo ku e pueblo no minimum loon, no trahando pa un kompania hulandes ku a kuminsá bende chiche ku mi ta aplaudí pero trahando pa nos mes ganando e sèn esun ku ke gana 2000 dòler, 3000 dòler, 4000 dòler esei ta su asuntu pero duna nos e chèns di gana eseinan i bin ku reglanan di wega. Mantene. Ringo bon dia. No ta tende bo. Bo mic no ta sende. Bo mic no ta sende den bo computer. Si, tin hopi sèn. Bisa ku 100.000 hende so ku bishitá nos ora nos rekuperá. 100.000 hende no kumpra artesania na 20 dòler. Kosnan pa bai kuné. No e kosnan ku e indionan ta bende. Dushi, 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 dushi. Ku a fer bo subi brug na otro banda, oló di fèf ta bati bo. Anto ta kona traha akinan. Un ta empresanan lokal. Nos ta keda bende kosnan cheap, made door di bo no sa mes ku si ta kinderarbeid na India. Awor mi ta cuestiona, mi ta bisa bo ku ta kinderarbeid. Ha? Anto, ku punda ta bashí, dia mi ta traha na oficina di turismo nos a bai crucero ku nos a bin bek, nos a bisa nan, bosnan ta bendiendo kosnan barata, kompanianan di crucero ta kambia, barkonan ta bira mas grandi, si bosnan no drecha, manera tempu nos ta konosé Come Perla de Caribe e lugar di cumpra cosnan fini cu e mericano ta ba bin cumpra e nan mes ta bay bende con e. Anto nan mes ta bay bende con aki nan di manera cu riba e barco di crucero 90% di loke hende ki gasta ta riba e barco nan ta gast'e. Pasobra te ainda nos no tin e cosnan atractivo cu ta permiti nan un niche. Nan bay cerca gobierno si bisa gobierno pa duna nan un alivio pa ku produktonan bendé e bo e dentenan, pero e nan mes nan a disidí ku ta kumbiní nan pasobra gobièrnu tin tantu papelnan ku hendenan tin di yena ku nan ta bendé na otro banda kita e mark up hasiel 10% so i nan ta gana mas sèn ku si nan bendé ku e turista na Punda. Ker desi nan ta pidi gobièrnu kita e tax pa tin un tax haven pa tur produkto bendí ku e turista, anto einan mes gobièrnu ta sa di bisa bo kuantu mas nos a bende pasobra tur e konektá webi gai, nos ta kere den webi gai. Ami wak sirbi Ringo por drenta. Ringo, bo no no ta tende bo. Mi no ta tende bo. Bo tin di sali drenta bèk. Bo bo mikrofono no ta sende. Aki nan ta abrí. Bo microfono ta sende? Si, nos ta sigui tur esei. Ke desir di, si, ke desir di e punto clave ta ku tin sen pa gana, ami mi no tin problema ku tin mas hende den wega, pero mi tin problema si ku e gobierno ta mas interesa den krea facilidadnan pa esnan ku ta bin fluit sunchinan den nan orea. Sa ta kiko nan ta ofrece nan, no? Sunchi nan den nan orea, pero pa e pueblo por partisipá i kome un pida mas grandi dje bolo, no, nan mes ta bisa nan, paga nan, paga nan minimum no. Mi ta regla fleksibilisashon di merkado pa pa nan. Traha ku nul ura di kontrakt ainda nos ta sera wowo lege pa traha ku ku uitzendbureau. Anto ki ta pasa ta, nos pueblo no por biba den dje. Bo sa kuantu bia, kuantu hende ami a train den turismo? 4000 hende. Niun ta traha den turismo mas. Te un otro un grupo a drenta, ku tur ese biro a train. Niun ta traha den turismo mas. Te un otro un grupo a drenta, nan no ta traha den turismo mas. Te ku cha ta bai tuma 3 miyon seka gobièrnu, anto p'e haña sèn, pa e mes bai train e hendenan pa paga nan koiker. Niun haña sèn ei tampoko. Ke desir di, nos ta keda den un negoshi ku gobièrnu ta slèk sèn pa e hendenan aki hasi loke nan ke hasi. Finalmente, bo no tin perspektiva di di trabou sigur den turismo. Bo yega na banko pa fia sèn, bo no ta ñe. Anto einan e punto ta, bo bati na Korpodeko tambe, ku empresanan ta bin ku asina tantu regulashon, pero no ta fásil pa duna e kompanianan ku lo mester a trese nan sèn for djafó, nan ta start un kompania akinan, anto ta Korpodeko ta fia nan sèn. Bo sa kier si ke me, ora ku bai malu, nan ta hasi dam, bai laga Kòrsou pasobra nan lo no paga Korpodeko, nan no paga Aqualectra, nan lo paga niun hende, pasobra tur e sèn ta afó tambe, anto bo por hasi nada. Anto banko, imigrashon, impuesto no ta kontrolá bo tampoko. Dame wak si Ringo ta drenta. Ami ta drenta. Bo si. Kontami e parti di artesania. Kiko por hasi pa nos por duna e yu di tera den un maneho di artesania i regalo, mi ta bisa regalo pasobra bo ta kumpra artesania tambe pa bo regalá hende ku nos wan benefisiá mas tantu di esaki. Bon, mi tin algu, no, bo tin mester bai inventá yuwil, e kos ta kumpli ku e konstitushon di Kòrsou. Ya? E ta para den dje, anto akinan ta e parti kaminda ku dor ku e pueblo no konosé su konstitushon, anto e gobièrnu ta tuma e pueblo hasi. Ya, asina nan ta bezig pa hopi aña pero kousa promé ta bezig ku Akademia Popular Erloscoop edukando e pueblo pa nan por konosé nan konstitushon i ku nan por para pa nan derecho pasobra gobièrnu ta violando e derecho fundamental di e pueblo ku ta e obligashon i e deber di gobièrnu pa kumpli kuné. Ke men di riba e parti aki mi por mustra òf nan bai riba e parti di e cheke koho. No, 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 bai riba artesania. Nos a keda di kòmbersá riba artesania. Artesania tin un potensial masha grandi mes ku nos ta blo sera wowo, anto nos ta bisando e pueblo, ey, tene aki, tin tres miyon einan, tin kuater miyon einan. Ke desir tur banko, tur hende por fia, por lanta kooperativa. Kiko konkretamente? Gobièrnu ta faya ku e e aplikashon, pero kiko konkretamente? Awel ta einan mi ta yega ku bo pasobra lokual ku ta pasa ta ku e cheke koho ku nan a bin kuné nan a kuminsá na kibra Kas di Kultura. Ya, Kas di Kultura ta parti di e fundeshi di e artesania na Kòrsou, sosten pa nos artesanonan. Ya, dus di kua djesei ku ta e lei Pasobra nos a bai un tiki mas amplio pasobra bo tin e Konstitushon di Kòrsou ku ta para pa e derecho di desaroyo di nos hendenan ku bo tin na artikel 25 le 3 ya riba e parti di desaroyo di nos artesanonan. Anto huntu kuné kòs promé ta instituí un lei pa protehá e artesano i e arte di nos hendenan. Ke medi No ta permití pa otro hende bin ku artenan for di otro pais anto bin skibi Curaçao riba dje bin bende. E ta un faltamento di rèspèt. Ya? Dus esei ta parti number uno. Mi tin ku bisa mi mes ta un artesano, mi ta hasiendo hopi arte. Anto lokual ku ta pasa ta ku mi ta duna lès tambe, pero ora mi ta duna lès na hóbennan pa nan por siña arte, ora ku nan ta traha nan arte ku ke nan ta bai bende? Ya, bo ta ña bo ta bisa, no, nos no ta kumpra seka antiyanonan, seka hulandes nos ta kumpra, seka tal nos ta kumpra, ku ta estranhero. Anto e ta un faltamento di rèspèt pa e yu di Kòrsou akinanan. Anto nos ta para pa e yu di Kòrsou, desaroyo di e yu di Kòrsou. Ya, dus e tipo di kosnan aki nos no ta aseptá nan. Anto ta p'esei Kòrsou promé tin su plan di akshon kaminda bo ta mira E kombinashon kon nan ta e kosnan ta sinkronisá den otro. Bo tin e parti di kultura, ya, e parti di kultura, e plan di akshon, kombiná kuné bo ta mira ku e kultura, bo tin e parti di enseñansa ku ta sinkronisá kuné. Tur ta mará huntu. No, pero wak, mi ta komprendé esei, mi ta komprendé esei. Pero bo a bisa Kas di Kultura. Laga mi bisa bo un kos flat komo analita, analista. Kas di Kultura no a kumpli ku su merka, ku su responsabilidat pasobra nos no a establesé un maneho di artesanonan, ni meo, ni ni sektor kultura i deporte, ni enseñansa, ni Kas di Kultura komo fundashon. E no a establesé un un Henter e siklo di benta einan ku su protekshon. Anto mester mi ta puntra bo, kon nos ta ban yega na esei? Awor einan nan ta e parti, pasobra bo ta tin e struktura ku René Rosalia a a a krea pa Kas di Kultura ku ta riba e kaminda ku bo a splika einanan, pero di mes ora ku e a baha A bin otro direktornan kaminda ku nan a bini na nòmber di e partido ku nan ta representá, anto nan a kibra e parti ei. Dus lokal ku mester hasi ta trese Kas di Kultura bèk ku e struktura real di dje manera abo a splika. Ya. Por ehèmpel, bo ta tin Antes bo ta tin Fundashon Obra di Man, kaminda ku Fundashon Obra di Man ta ta tuma e artenan di e artesanonan di Kòrsou, anto e tabata bende nan pa nan. Ya. Mi tio Pedro Harigan ta ta na kabes di e fundashon ei, mi sa bon bon kon e organisashon tabata funshoná e tempu ei. Anto ta esei ta e plataforma ku Kòrsou Promé tin den su plan di akshon pa krea bèk pa nos hendenan, ya. Pa nos tin un galeria di moda ku nos hendenan por trese nan arte pa eksponé einanan, no. Ora ku bo hasi e parti einanan ya bo ta den e kaminda tambe di turismo tambe. Riba e parti enanan mester tin fasilidatnan kaminda ku e artesanonan por traha. Ke men di esei ta parti di programanan ku Kòrsou Promé tin pa krea e fasilidatnan aki den bario. Ya, den bario, pasobra no ta tur hende tin e e posibilidat di por mobilisá nan mes, pasobra riba e parti ei bo tin nos rumannan ku desabilidat tambe ta parti di e sosiedat aki. Anto ta p'esei nos ta papia di un sosiedat di inklusividat i partisipashon. Ya, ke mei di tur kos ta sinkronisá huntu, anto den kua di esaki bo ta haña e parti kaminda ku nos hendenan por partisipá na otro paisnan tambe. Ke mei si nos wak riba e parti di tramentu di fli, ya, tambe nos hendenan, Kas di Kultura yuda pa nos hendenan a bai representá Kòrsou na otro paisnan, no? Kaminda ku Rene Rosalía ta na kabes di Kas di Kultura e periodo ei. Ke manda diferente inisiativa pa sostené e artesano. Awor, ora nos ta papia di artesano, no ta esnan ku ta traha arte so, pero tambe bo tin esnan ku ta den e parti kulinario. Ya, ke men tur bo tin huntu kombiná einanan kaminda ku bo ta krea un plataforma di modo ku e yu di Kòrsou por desaroyá su mes den e Parti akinanan kaminda ku nan por bai internashonal. Dus esaki Mi tin un par di pregunta. Mi tin un par di pregunta. Ami ta un hòmber ku ta bien fe área di merkadeo. Fe área di merkadeo, gobièrnu no krea ningun plataforma, un makamba yega aki riba nan, bisa, mi ta bai traha un produkto ku ta e chichi, ku e bubu, e ta bai trae, anto el a peg'é den merkado. Ke desir, mi pregunta ta, fuera ku bo ta krea institutonan, kon bin e yu Kòrsou, kiko mester hasi ku e yu Kòrsou pa e por mira ku su kreatividat no ta bara solamente na loke ta produsí e ke gana, sino loke hende ke bai kuné. Kon bin nos no a establesé? Na Wetterweg tin Sandra Nieuw, esei ta un di e personanan ku ta move den e área akinan. Pero el a krea un kantidat di kos ku e turista por kue Fed, sinku dòler te shen dòler te doshen dòler. Esei ta mi pregunta, kon atraves di un maneho no pa stimulá ku tur hende ta bai traha tur kos, un hende ta kumpr'é, no, ku e turista na final dje ret pa aña nos por konta ku kuater pa sinku miyon a bai den e direkshon ei. Awel, ta esei mi, esei mi ma, ma, ma splika bo, di ser bo no a komprendé, pero esei ta e parti, esei ta e idea, No, pasobra. wara mi ratu, m'a komprendé. Sorry mi ta devil advocate. E área aki no mi ta dominé basta bon. Anto bo sa ki ta e problema? E problema ta ami no ta kere den filosofia, mi ta kere ku finalmente ta un benta ta tuma lugá, benta di kos ku hende ke bai kuné. M'a papia antayera ku Suzette, no, ku a traha Cura Beats. Esaki ta un, un produkto con, concreto ku yu Kòrsou mes mester deskubrié. Ta meskos ku Pandora, pero lokal, anto awor ke ta bai merkado internashonal. Kiko nos ta ban hasi komo maneho? No solamente pa e yu Kòrsou den tayer di trabou komprondé Kiko e tin di hasi pa e drenta ku produktonan ku hende ta kumpra i no solamente bende produktonan ku e ta haña bunita? Kiko, un kos masha simpel mes, no? Si bo bai bek bo ta mira ku e yu di Kòrsou tiki tiki tabata ta kibra su oportunidat, ya? E lokual ku e yu di Kòrsou mester ta oportunidat. Ya, tiki tiki na kebr'é. Anto esei ta e parti di e struktura ku Kòrsou promé ta bin kuné pa establesé esaki. Bone, ke men no por ta sini ku e yu'i Kòrsou tin su artenan pa bende, anto diferente entidat kaminda ke por hiba nan bai bende òf ku e mes ta para bende, e pèrmit ke tin ku haña ta un kataklisma e tin ku pasa pa e por haña e pèrmit. Bone ke men di e tipo di kosnan aki ta kita ta kita nan fin kaminda pasobra ta e yu i Kòrsou ta esun ku mester haña e oportunidat e tin ku haña su pèrmit den un tempu un lapso kòrtiku pa e por sali bende su arte ya por ehèmpel na airport bo ta mira ku tin un tienda kaminda ku e yu Kòrsou ta pará i nan ta bende su jojolí, su pan seku. Ta arte esei nan tambe ta. E e artesano ku yu Kòrsou nan ta traha. No tin propagandanan ku ta wòrdu pasá einanan, no. No ta di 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 nos yu Kòrsounan, ta di stranheronan ta, di e makamba e ta. Ya? Anto ta e strukturanan fiho ku Kòrsou promé ta pone pa e desaroyo di e yu di Kòrsou. Ke men ta e oportunidat pa e yu di Kòrsou. Simpel e ta, pasobra bo tin yen yu di Kòrsou. ku ta bezig, hopi hóben ku ta bezig tambe den e parti kinanan, hende grandi ku ta bezig, esnan ku ta traha nan bolo, esnan ku ta traha nan nan juicenan natural. No ta diferente kos tin, e yu di Kòrsou ta bezig, pero ta e oportunidat ke tin ku haña e no ta haña pasobra nan ta trapa su derecho fundamental. Bo pregunta, so bo a bisa airport. Airport ta drai riba base komersial. Tur loke bo ta mira na airport, sea ku nan ta pas'é den video òf tin tiendenan ta paga ende nan ta paga pa tin nan. Ki bosan ta rekomendando? Ku mester kambia henter e sistema tambe di manera ku yu Kòrsou no tin no di paga pa tin denter nan? Ma ta klaro, pasobra bon, e yu Kòrsou ta kontribuiendo ku e ekonomia di Kòrsou, e ta kontribuiendo ku e airport, e ta kontribuiendo pa mas turista ku bin Kòrsou. Kòrda bon, ora ku un turista bin Kòrsou, no, Bo ta kere ta kara di e hulandes ta tin gana di mira? Ta e yui Kòrsou e ke mira, ta e kultura di e yui Kòrsou e ke mira. E ke kome e kuminda kulinario di e yui Kòrsou. Bo ta mira ku tin un restaurant ku ta bende kuminda krió na airport? No. Anto Kòrsou promé ta para pa zus di plasa por tin un restaurant ei den nan. Otro yui Kòrsou por tin un restaurant krioyo na airport. Esei ta lokual nos ta para p'e, pa e yui Kòrsou. Dus esei ta e. E structuranan cu nos tin cla caba, pasobra awor Kòrsou por meti tur su tur su konan delinea. Ya ke men di a parti e plan di accion den diferente sesion caminda cu e pueblo por comprende y mir'é mas lié, caminda cu nan tin mester brua of ta duda den algo. Ya un structura caminda nos ta sinta mustra bo explica bo tur cos den e plan di accion di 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 Kòrsou promé kaminda e ta mará na e konstitushon di Kòrsou, ya ku ta e lokual ku gobièrnu tin ku duna pueblo ta lokual ku tin derechi riba dje. Esei no sobra di dje. Awor na unda hendenan por haña e informashon ku bo ta mustra andinan? Bo sa tine digital na unda nan ta hañ'é? Nan por tene kontakto ku nos Relacionista Públiko ku ta Giselle Rosalia 514 52 88. Nan por app e, nan por yam'é òf nan por yama mi persona tambe 511 23 73, Ringo Harigan, number sinku riba lista di Kòrsou Promé Kòrsou Promé lista number ocho. Tambe esnan ku ta artesanonan ku ta bisa ey laga nos ban sostené pa lokual ku ta di nos, Anto nan por depositá nan sosten riba mi persona pa nos sigui ba e lucha pa e plataforma di arte di Kòrsou akinanan. Ke men diferente proyekto tin kla kaba. Mi a menshoná riba e parti di galeria, mi tin ku bisa mi mes tin sinku aña ta bezig ku gobièrnu. Tur ku a bini bezig ku nan pa nos por haña e área pa pone un galeria, no un galeria chimbo ku nan ke pa nos bai para den plaza. Mi no ta bezig desgabá plaza, pero mi ke mende mester tin rèspèt si pa e trabou ku e yu Kòrsou ta traha ku su artenan ke ta hasi. Ya, mester tin rèspèt si. Ke mende si bo bai Sint Maarten na Front Street tin dos galeria ku ta dies meter for di otro. Awor ta ki falta nos na Kòrsou kinan ku nos no por tin un galeria di arte na òrdu, na lugá, den Punda òf na otra banda. Anto ta esaki nos ta papia di dje, mester tin tambe manera nos tin hóbennan ku ta ta bezig na na Kleine Werf e parti di otra banda einanan na La Tentacion Ta ta basic einanan ku koi arte a saka nan pafó. E lugá ta bashí. Pakiko? Ya? Anto ta oportunidat nos hobennan ta buska pa nan por haña un lokalidat, traha huntu einan, traha nan arte, kaminda ku nan por bende nan arte, presentá nan arte den un galeria desente. Ya? Bo por invitá hendenan djafó tambe na e eksposishon di artenan di nos hendenan akinanan. Tambe riba e. E trabounan ku nos hendenan ta hasi, ya, bo no ta mira nan ta pasa nan na televishon, bo no ta mira nan ta papia riba dje na radio, ya, pasobra ta tapa e trabou di e yu Kòrsou, ya. Anto riba e maneho di e Tele Curaçao, nan mi menshoná e number numa, Tele Curaçao, kaminda ku mester tin un struktura, kaminda ku bo mester pasa Sierto oranan e trabou di nos hendenan, e arte ku nos hendenan ta traha, e pasaboka ku nos hendenan ta traha, ya, e juice kulinario, e kuminda kulinario nos hendenan, no, tur ta parti di edukashon, ya. Anto esei ta un parti ku kòsa ku e ta stress. Hopi riba dje, ku ta e parti di edukashon, formashon di nos hendenan, ku e ta pará den den nos konstitushon, artíkulo 25 le 3, ya. Dus mas di e parti ei digital tambe, mi ta bezig pa mi bai ponere riba mi Facebook page, Ringo Harigan, tur hende por subi, mira e konstitushon, kaminda nan tambe por siña for di dje, ya. Akademia Popular Carlos Kopp ta hasiendo su esfuerso pa eduká nos hendenan riba e parti aki, anto di otro plataformanan tambe nos ta a buska pa hasi uso di dje pa e pueblo di Kòrsou bira mas sabidó kaminda ku nan por sali para pa nan derechinan, anto uni. Ora bo uni, bo por bringa kontra di tur e abusonan aki kaminda ku ta trapa e derecho fundamental di e pueblo. Ke men di den kua di esaki? No, no, mi tin di, mi tin, nos ban kibra awor aki, paso 10 or tin un otro hende ta yega pa papia riba biblioteka. Nos ta kombersá un otro bia ku ku otro. Bo di bo Facebook ta Ringo Harrigan, nan por subi riba dje wak einanan. Tin hende ta bisa bon bini, bon bon Ringo. Ke desir di ku nos ta kombersá mas bia. Awor ki nan mi ta yama tur hende danki ku nan tabata tei. Nos yega na fin dje programashon djawoki. Nos ta sera pa habri e programa ariba Biblioteka Nashonal di Kòrsou. Nos ta invitá bo pa sigui nos. Ke desir nos ta sera.